Akukana korona. Cham'manja chikondi cha nditi nkapasana chicha. Akukana korona. Zomapakira anthu mgalimoto ngati matumba autuchizicha. Akuti ayi korona. Misonkhano matimati anga njuchi pamalesa matimati. Sakulola korona. Zomayankhulirana pafupi ndi kumagendana ndi zamkamwa. Sizikukondweresa korona. Kujambulisa kugwira chibwano ino anyamata kandi ino atsikana zotosatosa masaya potolesa zithunzi zicha. Ati musiye korona. Zomayenda shosholo kaya kupyopyonana mosinjirira ndi kupalamulatu korona. Zogwira m'maso makutu kaya mphuno asanaone mazimanja ndi kumutokosolatu dala korona. Malonda ausiku ogulisa thupi aja atheretu atero korona. Zolandizana katoti kamowa kapena kutchayisana fodya akuti nono korona. Tisambe m'manja ndi sopo pafupi titalikane ndi mamita osachepera imodzi pokhosomula ndi kuyetsemula tiseketu pathu pakamwa ndi mkono wopinda kansalu kapena ndi tisho osayiwala kutaya mukagwirisa ntchito tikaterotu koronayo tutizamkonjeza. Wakusina khutu ndi natsi mukazengereza zomwe azawo moyo akuwuzani mbambadi korona yazatitha phiti ndipo tizanong'onezadi bondo. Moyo sagula, tiyeni tipewe korona virus. Timawa, titaponda, titatana ndi korona.